Laṣel n ddunit, ixef 16. Saray, tameṭṭut n Abṛaham, ur s-d-tesɛi ara dderya. Tesɛa yiwet n tqeddact d tamaṣrit, isem-is Haǧer. Saray tenna i Abṛaham: "Imi Ameɣlal ur yi-d-ifki ara ad sɛuɣ dderya, ruḥ ɣer tqeddact-iw, ṭṭes yid-s, amer seg-s ara sɛuɣ dderya." Abṛaham yuɣ-as s wawal i Saray. Mbeɛd mi iɛac Abṛaham 10 n iseggasen di tmurt n Kanɛan, Saray, tameṭṭut n Abṛaham, teddem-d taqeddact-is Haǧer, tamaṣrit, tefka-tt i wergaz-is Abṛaham ad tt-yerr d tameṭṭut-is. Iruḥ yeṭṭes d Haǧer, dɣa terfed s tadist. Mi twala iman-is s tadist, tuɣal teḥqer lalla-s. Saray tenna i Abṛaham: "Aḥqar-agi i ttwaḥeqreɣ ad d-yeɣli fell-ak. D nekk s timmad-iw i k-yefkan taqeddact-iw ad teṭṭseḍ yid-s." Tura mi twala iman-is s tadist, teḥqer-iyi. D Ameɣlal ara iḥekmen gar-i yid-k. Abṛaham yerra-yas i Saray, yenna: "Attan tqeddact-im ar ɣur-m, xdem-as akken i m-yehwa." Dɣa Saray tmeḥḥen Haǧer almi i terwel fell-as. Lmelk n Umeɣlal yufa-tt ɣer yiwen n lɛinṣer n waman deg uneẓruf. D lɛinṣer i d-yezgan deg ubrid yettawin ɣer Cur. Yenna-yas: "A Haǧer, a taqeddact n Saray, ansi i d-tekkiḍ? S anda i tettedduḍ?" Terra-yas: "Rewleɣ-d iwakken ad beɛdeɣ ɣef Saray, lalla-w." Lmelk n Umeɣlal yenna-yas: "Uɣal ɣer lalla-m, tanzeḍ-as." Lmelk n Umeɣlal yenna-yas: "Ad sseftiɣ tarwa-m, ad ilin deg waṭas yid-sen, alamma ur yettizmir yiwen ad ten-yeḥseb." Lmelk n Umeɣlal yenna-yas daɣen: "Aql-ikem s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad s-tsemmiḍ Ismaɛil, axaṭer Ameɣlal iwala-d lḥif-im. Ad yili am uɣyul aweḥci, ad yettqamar medden merra. Medden merra ad t-ttqamaren, ad yeɛzel iman-is ɣef watmaten-is." Tsemma i Umeɣlal i s-d-ihedṛen: "Kečč d Ilruy", yeɛni Illu i yi-d-iwalan, axaṭer tenna: "Dɣa s tidet, walaɣ dagi win i yi-d-iwalan." Daymi i yettusemma lbir-nni, lbir n win yeddren, n win i yi-d-iwalan. Izga-d gar Qadic akked Birid. Haǧer tesɛa-d aqcic i Abṛaham. Abṛaham isemma-yas i uqcic-nni i d as-d-tesɛa Haǧer Ismaɛil, yeɛni Illu yesla-d. Abṛaham yesɛa 86 n iseggasen di leɛmer-is mi s-d-tesɛa Haǧer Ismaɛil. Amin.